Ehón táke de Hyderabad. Bái ibár dil, mane ki endilla sáf gorí diyé aijja, zin niki búkal manúic íne háiyanne dase, aijja dase onorá dua goríba, beci beci cúkuriya onoré. Assalamu alaikum warahmatullah. Ken asó Rohingya bái boin, bála asó buli acá gorí. Toi hás gorí aijja óile 21 tarík, 8 mac, 2024. Toi aijja añárar kissú Rohingya maa boinoré kissú aijjalla hána hábar de añárar zenno India Mastor Nur Kamal báiyor uggúa bondú Hyderabad táke. Toi íbar nam óile Muhammad Ekram Lalu. Toi bái íbare Lalu hoilé sine. Toi bortomane bái íba asé de India, giyar mazé Hyderabad. Toi íbar decór bari óile Borma ziyán, Foira Bazar asé Mondu. Onorá Rohingya ókkolor dikén hondilla sintat fori giyói, añí onoráre dahái. So. Dikóniya, ei bái de, añárar bái Muhammad Ekram, maincé Lalu hoilé sine, Mondur Foira Bazaror. Ehón táke de Hyderabad. Toi Foira Bazaror bái wa, toi beggúne dua goríban bái Allah buli ore. Toi hás gorí zará ebáfe koumor maincóre bela bela hána hábaitté son, beci tiañ hóros no, prai matro 5000 tiañ hóros óibo ek bela 50 zon maincóre hána hábaibolla. Matro 5000 tiañ hóros óibo 50 zon maincóre hábaibolla. Toi hono bái zodi erimma hábaitté son, oboicco ede nombor diya zaibo, nombor loi onorá zogazog goríban bái endilla loi. Oboicco hána hábaibolla onorá niyot goille incállah fariban. Assalamu alaikum. Mor bái ain, aijja Indiyar Hyderabador zobinottún aijja Bangladecor modde faraiyane wacá diricca morodde. Híndilla manúic dekíyane añárar bái zibá niki Muhammad Ekram, maincé dhake de Lalu. Íba honfarar Mondur Foira Bazaror. Tóile bái íba aijja 50 zon manúicore hána hábaiye. Deikkó no báiyain, ki cúndor kúcir hotá. Hás gorí zibá añár fuañijja, híbar foto saiba né, híbar video saiba né, onorá Rohingya ókkolor dikén hondilla sintat fori giyói, añí onoráre dahái. So. Dikóniya, ei bái de, añárar bái Muhammad Ekram, maincé Lalu hoilé sine, Mondur Foira Bazaror. Ehón táke de Hyderabad. Bái ibár dil, mane ki endilla sáf gorí diyé aijja, zin niki búkal manúic íne háiyanne dase, aijja dase onorá dua goríba, beci beci cúkuriya onoré, añí Nur Kamaló dua gorí, añí Nur Kamaló cúkuriya gorí tuáñr. Hás gorí, zibá niki Muhammad Ekram Lalu buli hoór, híba añár beci uggúa fuañijjar bútore onorá so, añár fuañtiyó video modde asé, zibá niki dogor añár dhákottún ibá óilde Muhammad Ekram Lalu Foira Bazaror. Toi endilla endilla hána ókkol hábaibolla onorá fariba incállah, endilla 50 zon manúic hána hábaite, Bangla tiya 5000 goi thela de. Zodi se 100 hábaite mone hoór, tóile Bangla tiya 10,000 tiya. Please video share goró, aró maincé dekíyane kessú endilla gorib ókkolore, búkal ókkolore hána ókkol hábai fare. Ken asó añár Rohingya bái boin, bála asó buli acá gorí. Toi hás gorí óile aijja óile 21 tarík, 8 mac, 2024. Toi aijja kessú Arkanor maa boinondore kessú hánar bebosta gorí diyé de. Añárar Mastor Nur Kamalor uggúa bondúye Indiyattú Hyderabad táke, íba prai 50 zonolla hánar bebosta goijjé. Íba Bormar Mondu Foira Bazaror. Toi onorá beggúne dua goríban, aijja son ere kessú maa boinondore añí hána gin tuli diya, 50 zonolla goijjé, aró bout manúic aiyí no fare osustolla. Toi dua goríban, ebafe onorá zodi hono bái ende dibolla son, toi e hottó bátor mazé 50 zonor hábaitto sailé prai 5000 tiya moto hóros óibo, 100 zonor hábaitto sailé 10,000 tiya, zodi 5000 tiyar bútore 20-50 zon manúicore hána hába za, zodi hono bái ende zodi erimma añárar maa boinore hána hábaitto son, tóile screen ot duwa nambár loi zogazog goríban, toi dua goríban incállah. Assalamu alaikum.